Jak su Roblik Frido a jeho přečeljo jutre zaječki překvapili. Na zelenej wódce rošče štom. Na nim je štomova budka, kotruž je Roblik Frido zromadnie z myšku Pipip natwaril. Myška bydli z Ježikom Kałačikom mez korenymi štoma. Dženca na předvečoru jutronički staj se žabku šlapku z bliskiego hata k večeri přeprosevoj. Ona vostanie przez jutre pola neju na wopycze. Brněč wszyscy cjožo kietro wodni byli, čakaja hišće na Roblika Frida. Wun je se do bliskiego kurinca dolečał, zoby kokoszace jeja za zajaca wuchača obstarał. Zajac přeje si wosebitu jutrunu překwapenku za swoje 4 zaječki, doky su oni w dojutrunym czasu na nej a mačeri pilnie přimolowane jutrunych jejku pomali. Zajac wuchač pak nima sam za swoich běrachu ani najmniejsze jutrune jejko. Kokosze běchu lica mine jeju nanesli hacz loni. Tuż jutrune jeja deza čoječe dzieci nie dosahaja. Skončne so Roblik Frido nauroči, dola bez jeju. W prynnym wokomiku su wszyscy zrudni a poraženi. Sudźe zajace slubili, zo so vo jutrunu překwapenku za jeho lubuški postaraja. Psej skobanece, rekne myška Pipip rozmrzana. Po cywej wokoline ani jedne kokoszace jejo. Wszy upředate abo rozdarene, totla možno nejo. Kurinc by moja posledna nadzieja. Moja tež, uznaje Roblik Frido. Prašar so honača, hacz nie może jutro rano jeszcze raz przyjść. Niekotre kokosze zawieście przy switanu hiže jeja niesu. Co wie, zo je zniesu, reknie Ježi Kałačik przesvedčene. To bude naše wumożenie. Kaj škuli tež, zdrchne Roblik. Honače mi praju, zo jeho kokoše jutre sveča, a tuž žane jeja viac nenesu. Dotlašće svijet słyšon je, biri so myška rozorena, zo jo hajmba nije vžeć. Kokoše kuže džen jeja nesu, potekim tež jutroničku. Mam ideju, praji Ježik, a so šibale smije. Poleda mi jutro rano sami, hacz nesu kokoše tola jeja znesli. Jeli haj, moli si je přes konc tydzienia upoščić. Roblik, myška a žabka na neho z ulkimi očimi ladaja. Roblik Frido so jako prni wupraj. Tvoj namiet syvo tak wupeneje wun mini. Moli nedom po jutrach čerstve jeja kupić, a je kokošom zase ročić. Ja nie wiem, huza so myška. Što, jeli nas honač przy tym lepi? Drbymy se wszo dere przemyslić, zmieruje Ježi Kałačik. A jeli nas dola lepi, prajmy, so smo celi jenož hladać, kak jeho kokoše jutre sveča. Nesbimy so jeho božedla nabojeć. Masz prawie, praje myška Pipip. Ważniejsze je małych zajeczku jutre zweselić, hat so przed zaużonym honaczom bojeć. Skončne dađa se wszyscy 4 večer zesvodžeć. We weselu na jutroničku su pražene vački a zornjatka samo hišće svodniše. Pojedži z rumoja kvatne blido. Chceča dje tajne wuradžovač, štu maš to činić, so by so nevšedne v obstaranie jutronych jeju tež poradživo. Przy skadženju svončka dojedu si myška, Ježik a žabka z kolesowej koretu ke kurincej. W Roblike hižo dolečał. Wot horeka so rozladuje, a da přečelam znamio, so kokoše, haj samo honač hišće spja. Na to rozsypa myška na dworje przed kurincom mieszk pšenčnych zornjatku. Potom čanu přečelio za štričkom przy kurincowych dworčkach, doniž so zasovak kvičo nezbinje. Spiešne so wszyscy skovaja. Jako prni uskoči honač z kurinca,
a zaniesu mocne swoje ręsze kikera hi. Tola dałszy so pszenicznych zornietków, nidom jeszcze raz zaspiewa. Tunkruć jeszcze wuciszo, swoje putki ke jutroni snidani wołajo. Čipne kwataja wsie kokosze z kurjenca, a dađa si zornetka zeswodzić. Ledma, zo je posledna kokoš won, skoči žabka přes durčka nuc. Dokež nima vele chwile, wozmie z najbliższego gniezda 4 jeja, šako w nim jeszcze 3 leža. Spiesznie kula jedne jejo po drugim po kokošacym reblu z kurjenca. Myška je wušiknie popadnie. Skeč mnie je do korbika połoži, ki steji na kribeče ježika. Jako je 4. jejo w korbiku, donesie jun ježik kwatne ke kolesowej koreče. A hižo smala myška, ježik a žabka zjeje mi domoj. Wroblik je nad kurycom lečo všo wobkedźbował. Woložene zwieści, so nesu ani honacz, ani kokoše niczo pytnili. Nitko trebeja jene 6 jeja za zaječki skuwać.